Sangkan kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis ngan ngatanan, ngan himaya ug pagkaymakararahom nga Amay, padayon nga mga katuigan. Amen. Dida kan Cristo pinangako kita yana kay mga anak man kita han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Amay namon nga ada ka langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo amon an imo ginhadian, ipasulod an imo pagbuot dinhi ha tuna sugad han pagsugdat didto ha langit. Tagan mo kami niyan kanamon nga kinaadlaw, pagwadi mo namon an mga sala, sugad han pagwadi namon an mga sala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagkadto ha mga panulay, kundi bawia kami ha mga karat-an. Amen. Bawia kami, Ginoo, ha ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on. Dayuday man. Haloy ka ha amon, Kordero sa Dios nga nagkukuha han mga kasalanan han kalibutan. Maluoy ka, maluoy ka ha amon, Kordero sa Dios nga nagkukuha han mga kasalanan han kalibutan. Ihatag ha amon an dayon nga kamurayawan. Ini an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, baraan adton gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ako takos hin pagkarawat ha imo, kundi pagluwas hin pulong, magmaupay ako. Lawas ni Cristo. Amen. Pwede na. Kita han Makagarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala ngan dad-on kita ngadto han kinabuhi. Video na ito. Ito yung mga video na. O Dios Amay nga makagarahom, an amon pagtuo, pagkamatay, ug pagkabanhaw, itugyan nga mabuhanguron nga tungod hini nga misteryo, an imo surugoon hi Rosanto nga namatay dida ha iya, mabanhaw nga malipayon pinaagi ha iya, nga upod ha imo kan Espiritu Santo, buhi ug nagahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. Amen. Teka. Pagbasa tikang ha ikaduha nga surat ni San Pablo ngadto han mga taga-Corinto. Mga kabugtoan, maaram kita nga kon mabungkag ini nga tolda nga aton inuukyan, nga amo an aton tunan-on nga lawas, may gin-andam han Dios nga balay didto ha langit nga uukyan naton. Hiya ngahaw an naghimo hini nga balay ngan waray katapusan. Sanglit dayuday, may didadasigon kita, maaram kita nga samtang aanhi pa kita hini nga lawas, hirayo kita han urukyan han Ginoo. Kay nabubuhi kita pinaagi hin pagtuo, ngan diri pinaagi hin butang nga kinikita. Nadasig gud kita, ngan karuyag gud naton pagbaya han aton urukyan dida hini nga lawas, ngan mag-ukoy kita upod han Ginoo. Kundi labaw han ngatanan, karuyag naton makalipay ha iya, maanhi kita ha aton urukyan o maadto kita upod ha Ginoo. Kay diri kinahanglan umatubang kita ngatanan kan Cristo, basi paghukman kita niya. An tagsa-tagsa makarawat han angay ha iya, sumala han maupay o maraot nga iya nabuhat dinhi ha kalibutan. An pulong han Ginoo. Salmo Responsorio. Bisan ako maglakat ha kasisidman, waray ko kahadlukan, kay kaupod ko ikaw. Bisan ako maglakat ha kasisidman, waray ko kahadlukan, kay kaupod ko ikaw. An Ginoo an magmarangno ha akon. Dida ha iya, waray ko iiliwon. Dara ako ngadto hin kabanwaan, ngadto hin pahuwayan nga kapatagan. Gindara ako niya ngadto han linaw, tubig nga bulong hin kapaso ug kauhaw. Kay kaupod ko ikaw. Hinsasaro para ha akon ikaw naghikay, ha atubangan han akon mga kaaway. Kinarawat ako imo ginpasidunggan, ginpalapwas nimo an akon irimnan. Bisan ako maglakat ha kasisidman, waray ko kahadlukan, kay kaupod ko ikaw. Magpapabilin an imo paghigugma, samtang nga anhi pa ako ha tuna. Ngan an imo balay akon puroy-anan, nga buhi pa ako ha mga katuigan. Bisan ako maglakat ha kasisidman, waray ko kahadlukan, kay kaupod ko ikaw. Bisan ako maglakat ha kasisidman, waray ko kahadlukan, kay kaupod ko ikaw. Alayon pagkatukdaw para han santos nga ebanghelyo. An mga pulong mo, O Ginoo, magtingunon ta han amon pagtuo, nga nagaga kami ha pagtuman han imo mahal nga kasugoan. An Ginoo mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Dida han Ebanghelyo nga sinurat ni San Lucas. Paghimayaon ka. Nagsiring hi Jesus ha iya mga tinun-an, "Pag-andam dayuday kamo han bisan ano nga maabot, nga daan hinigtan ha hawak an iyo mga panapton, ngan daan dinagkutan an iyo mga suga, sugad hin mga surugoon nga naghuhulat han ira agaron pagbalik tikang hin kumbite hin karasal. Aabrihan nira dayon an porta para ha iya kon umabot ngan magtugtog hiya. Malaran adton mga surugoon nga hiabtan han agaron nga nagmamata ngan andam han iya pagbalik. Susumatan ko kamo, pagbabag-os hiya, palilingkuron niya hira ha pangaraonan ngan pagdudurutan hira. Malaran hira kon hiabtan hira nga andam bisan kon umabot hiya ha katutnga o kahagahon na. Ngan tikang niini kon maaram la an tagbalay han takna han pag-abot han kawatan, diri gud hiya matugot nga sudlon an iya balay. Ngan pag-andam man liwat kamo kay maabot an Anak han Tawo ha takna nga diri niyo ginpapamulat niya." An Ebanghelyo han Ginoo. Dayaon ka, Kristo. An at kinabuhi, nakikita ni Pablo ni Maxi. Ay, siguro ito, no? May mga tawo naglalakaton, natira kinabuhi nimo, kalit-layot. Boring. Kasi mga tawo nga, ano lagi nga kalibutan, pero waray mga plano, waray direksyon, baka inom-inom la ito ba ito? Ito, kontento na pa. Makaupod-upod lagi an mga kabarkada, so, okay na. Diri pa siya panupit Ginoo. Kay an Ginoo nga kita magin mabungahon. So, ano man nga paagi, kopyahan ta iton mga guidelines nga iya gintutdo ha aton. So, I thought, mga kabugtoan, amo ini karigsigon iton aton nabatian nga first reading. Nga, mao nga adlaw, tungod kay gusto han Ginoo nga magin mabulsanon an aton kinabuhi, and He will see to it nga bubuhaton naton ito kay amo ini nga adlaw may pananakutan. Amo na nabatian naton kanina nga maatubang gud kita. Kay kinahanglan umatubang kita nga tanan kan Cristo, iyan. Diri man nga umatubang kita. Gusto niyo? Basi paghukman kita niya. An tagsa-tagsa makarawat han angay ha iya. Sumala han maupay o maraot nga iya nabuhat dinhi ha kalibutan. Pagsidngon, waray gud papalabyon. Waray makalusot. Kon dinhi ha kalibutan, damo it palusot, ano? Adi mga iba-iba la nga mga kuan, anomalya ba? Sabi, ha kalibutan, nanhihilabo nga diri timbang ba an hustisya. Pero ayaw na kita kabaraka. Kon nakaturog an hustisya diri ha usa nga diri na pabor ha iya, nga hiya pa lugod an naging dehado. Sige lang, kay hindi natutulog an Diyos. May-ada pa lain nga hustisya nga tinuod gud, no? Matadong kapag talabot na. So, amo ini an makakahatag ha aton hin lamrag hiton aton hunahuna, nga kon yana, nag-aampo kita kan Rosaldo nga an iya pira ka tuig iya dinhi. How young? 61. Too young, no? Too young pa ito. Ikuan ngani, an aton anay karon nga Arsobispo, Archbishop Ian. Kilala kamo ha iya. Nag-usa ito dinhi ha Mallorca, ito, panahon siguro pati. Panahon siguro ni Padre kuan. Padre Perito na, o ni Palma. Aw, diri obispo ba ni Ian, ano? Panahon ni Father Elmer. Father Elmer, malaksi pa ito niya. Yana, masud iyan, adto naman la iya hiton iya retirement, iya balay, ada Sacred Heart. So, ginbisita namon iya kakulop, pana hiya, 96 years old. So, sigurado, an iya 96 years old, 96 years, an iya paglalakaton, an iya pangalagad, an iya pagbulig han diocese. Amo ito niya misyon. I thought diri adto makakawang an siring pa niya, "Maaram kamo, Idoy, kay damo man kami didto kakulop. Diri na ak nakakahimo. Kay makuri na paglakat." Kay maluya naman hiya, no? Pero, nasiring la hiya, may-ada pa usa nga ministry nga akon mahihimo. An hinamalak dinhi, mag-aampo na la pirmi. Yan. I will pray for the whole archdiocese. I will pray for you. But hi Rosaldo, bisan han 61, pero bisan halo niya mga tawhanon nga kahuyang, but kamo siguro makakatestigo, he tried his best. And ako liwat, nagpapasalamat kay nakakilala ka iya. Nakakanhi ako makaduha. I'm so grateful kay at least pagkanhi ko dinhi naka-smile hiya. Actually, nalipay hiya nga aton hiya gin-administraran hiton sakramento hiton pagtambal. Diri la ha physical, kun diri ha kalag. So, kag siguro ito yana, nagkatitira kita nga pagpulsa hadto nga mga higayon nga ginhatag han Ginoo ha iya, nga dida hiton iya pag-atubang nga ihahatag ha iya an kaangayan. Na. So, ano nga kaangayan? Nasiring didi. Kun kaangayan ngani, nasiring didi, susumatan ko kamo, magbabakos hiya. Ini nga magbabakos, ini nga hiya, amo it aton agaron an Ginoo. Magbabakos hiya, palilingkuron niya hira. Ayan, amo na ini mga tawo nga nag-ukoy han mapulsanon nga kinabuhi. Palilingkuron niya hira ha pangaraunan ngan pagdudurutan hira. Can you imagine, eh? Sigon an Ginoo na mismo iton, pag namakarawat, magwe-welcome, ngan hiya mismo iton palilingkuron niya hira han pangaraunan ngan pagdudurutan. Amo iton aton pag-ampo para kan Rosaldo nga pagdudurutan na hiya. Ito nga himaya han Dios nga waray katubtoban, tungod kay naging maupay an iya ending dinhi ha Bonifacio. Naging mapulsanon ba. Amo gihapon ito ha aton, no, mga kabugtoan, padayon pa it aton paghalakaton, pero ano to? Ayaw gud kita kalimot ito nga reality. Diri kita para dinhi. So, nakikita kita nga damo dinhi enjoyment ba? Okay ito. Pero ayaw gud pagpaumat. Kay ini nga tanan lumalabay. So, may-ada gud naton kalalagyan nga tanan nga gin-andam han Ginoo. Amo ito nakabutang ha gospel. Pag-andam dayuday kamo han bisan ano nga maabot, nga daan hinigtan hahawak an iyo mga panapton. Meaning, an aton pagtuo dapat makusog, ngan daan dinagkutan an iyo mga suga. Ano man nga dinagkutan nga mga suga? Maupay ba nga buhat. Ne? Aton opening han amon alumni didto ha theology. Kada kay akon gintagan hito, nakadto nga tanan, no? May mga kapadian na didto, kay mga alumni ba. So, kami an nag-preside, kay kami man an host. Kada kay gintagan nako hin task. Ano tak role? So, dida iton opening, iba nagmisa, akon ginpahatag hin homily. So, dida iton akon homily, akon ginpaanggit, it is about holiness. Mabase dida iton barasahon, ginsumatan ko na akon mga brother priests. Iba-iba nga lugar, may taga Samar, may taga Davao, may taga Dumaguete, may taga Bohol, mga alumni man hira. Pero ginpaklaro ko ha ira nga brothers, an pagigin santos ba, an pagdara han kinabuhi, diri la nga nalikay hit mga kuan, diri dapat. Kay dida iton karigsigon han aton ebanghelyo, sa pananglitan, diri la kita nga magbibinantay nga nasiring an Ginoo, ayaw pagpatay, no? Ayaw pangawat, ayaw pagminarites, pagtunggan. Diri ito pagsantos, nalikay ta na ito. Kun diri, an pagsantos, ada liwat hin pagbuhat para it imo igkasitawo nga maupay. Asya ito nga may gintatawag naton nga almsgiving, may-ada gintatawag nga corporal and spiritual acts of mercy. Napatay ini nga dila, bisan waray dugo. It mga pulong nga gingagamit naton, nakakaparuba baya ito hin relasyon. So, an aton taringahaon nga sana, ha pamaagi nga makakabuhat kita maupay, pinaagi it aton pulong liwat nga nakakapadasig, nakakapalipay. Para ha uri nga adlaw, nga masusugad na kita kan Ronaldo, pag-uli naton, sigurado it aton kalalagyan magigin maupay gihapon. Amen? Amen. Rosaldo, pahuway nga dayon. Layon pagkatut. Pangamuyo kita yana sa Dios nga pamatian kita niya, ngan magmamaluloy-on unta hiya ha aton. Na ni Rosaldo an dayon nga pagpahuway didto han diosnon nga puroy-anan nga iya na mahiaguman ha kahingpitan han Kristohanon nga mga saad. Mag-ampo kita han Ginoo. Kaluoyi kami, Ginoo. Basi adton nawarayan han kinabuhi tungod han ira pagtuo sa Dios, o ha ira kamaupay ug kamatadong, mahiagom didto ha ginhadian han Dios han katadongan nga waray nira mahikaplagi dinhi ha tuna. Mag-ampo kita han Ginoo. Basi an pamilya ni Rosaldo, kaurupdan o kasangkayan nga nasasamdong tungod han pagkamatay ni Rosaldo, kumarawat hin diosnon nga pagliaw ngan pagpabilin nga matinapuron han gahom ug kamaupay han Dios. Mag-ampo kita han Ginoo. Basi an kada tagsa nga tawo dasigon han pagpanalipod han kabirilhon han kinabuhi ha pagtahod han igkasi tawo nga ha pag-ataman han kaupayan han kadam-an. Mag-ampo kita han Ginoo. Basi adton nagkamatay na, labi na an nanhihingalimtan, kumarawat na han kahigpitan han pagpasaylo han Dios ngan han iya pagbendisyon. Mag-ampo kita han Ginoo. Amay nga mahigugmaon, pamatii gad an mga pag-ampo nga ginhahalad namon ha bug-os ug mapainabsanon nga kasingkasing, igbuot an paghura ha amon hin mga kaupayan, labi na gud adton magdadara ha amon ngadto han katalwasan nga dayon pinaagi kan Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. Ihalad namon ha imo, mahigugmaon nga Ginoo, mga pag-ampo ug pag-antos, sugad mga buhat namon. Daw upod ha imo, ha kanunay mag-aawit an gugma mo, Ginoo, amo an gugma nga hingpit. An kasingkasing, Ginoo, ug an amon panghigugma, yana an ngatanan karawta, kalag ug an lawas namon. Kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini aton halad karawaton han Dios Amay nga Makagagahom. Karawaton kita, Ginoo, ini mga halad gikan ha imo mga kamot. Tungod han katalwasan han imo surugoon hi Rosaldo, ginhahalad namon ini nga mga upang nga nangangamuyo kami han imo kaluoy, basi hiya nga waray magduhaduha hin pagtuo nga an imo Anak amo an mahigugmaon nga Magtaralwas, kumita ha iya nga maluloy-on nga hukom nga buhi ug naghahadi ha dayon nga mga katuigan. Amen. Ginoo mada ha iyo. Ngan maada man ha iyo. Dayawa an iyo mga kasingkasing. Binabayaw na namon ngadto han Ginoo. Salamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay sa dangol nga magpasalamat. Amay nga Makagarahom, angay sa dangol nga magpasalamat kami ha imo pinaagi kan Hesukristo nga amon Ginoo. Nagpili hiya han kamatayon basi kami ngatanan diri mamatay, kundi ha kadayonan mabuhi dida ha iya. Ha amon paglipay nagdadayeg kami han imo himaya, upod an kaanghelisan hin waray hunong nga pagsiring. Santo, Santo, Santos, Ginoo nga Dios han kagamhanan, puno an langit ug an tuna ha imo kaluwasan, mahimayaon hiya nga nakanhi ha ngaran han Ginoo. Hosana han kahitasan. Santos ka kaayo, Ginoo, burabod han ngatanan. An iyo baton karawatan hiya kalag ngan dad-a ha atubangan han trono han iya ha taas. Karawatan hiya kalag ngan dad-a ha atubangan han trono han iya ha taas. Pakadi kamo, mga kasantosan han Dios, pagdagmit kamo, mga kaanghelisan han Ginoo. Karawatan hiya kalag ngan dad-a ha atubangan han trono han iya ha taas. Padayunan ka ni Cristo nga nagtawag ha imo ngan tugoyan ka han kaanghelisan ngadto kan Abraham ha paraiso. Karawatan hiya kalag ngan dad-a ha atubangan han trono han iya ha taas. Ihatag ngada ha iya an dayon nga pagpabuhay, Ginoo, ngan sumulong unta ngada ha iya an waray pagkatapos nga kapawa. Karawatan hiya kalag ngan dad-a ha atubangan han trono han iya ha taas. Pahuway nga dayon ihatag nimo ha iya, O Ginoo, ug an kahayag nga waray pagkaparong, sumulong ha iya. Angay magpasalamat ha imo, Dios, didto ha Sion, ngan humanan an panaad ha iya didto ha Jerusalem. Pamati an amon pag-ampo ha imo ngatanan nga Ginupdan ni Nanay Doy. Adto na. Ting bisita ni ngadto ira, inay. Agi, ah. Dadalawin na lang natin uli yan. An karamdaman nito, Sandy, nga ngan kan tatay, haros puro parehas. Yung masakit talaga na makuligi talaga. Pero yan ang amo ton cancer nga madagmit gamuton. Kaso hindi lang na-detect. Natagalan kasi. May mali rin yung doktor na nag-ano, hindi in-emphasize na. Oo. Day, Idoy, yung tatay nyo, ganito. Yung may ini. Bugto ko. Bugto, Tatay Tik. Standing ito, 7. May tubig niya nga dara. May tubig na to. May dara to. Ambot kun may tubig pa dida, brother. Rap, rap. Psst, may tubig pa. Rap. Rap. Rap, may tubig pa, tagi hira. Tubig. Wala na, close na. Paalam na ta sanding. Rest in peace, whatever. Thank you for everything. Ginoo Jesucristo, talwasa kami. Bendisyon nila it mga anak ta sanding. Pagmaupay hira, pati imo asawa, my sister. I-short na lang ako, kay haba tulo nga ako istorya usa-usa. Usa iya nga kuan, usa iya nga, usa kita nga ENBBM, Florida Campaign. So, usa ko nga pumuli, sumuporta, di nagadaog. So, nagtukod, di kalugaringon organisasyon, di na-umbrella kita by the Blessed Movement. Amo gin-apuran niya na ang mga projects na TUPAD, AKAP, AICS, and livelihood in every barangay. So, kaya kita na, nagkamay-ada hin mga officer. So, nag-build up kami from region, province, down to municipality, down to barangay. Diri man makakaabot projects kung waray mga barangay. So, waray pamumuno. So, So, an assurance na ito, sa mga kampihan na an beneficiary nga administrador ang mga apelyido. Ilista mo rin. O, TUPAD ni AKAP. Ito na AKAP, submit now, pay later. Wala na ito trabaho. Bulig na ini. Balubagan na ini hin kuan, ano tawag ito? Balubagan purpose. Ito, di mas makikita.